حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قلي خشكو برا براهيل هي مش خدي تعالى أوا رب العالمين رحمة بمودي بابت مو كسكارت مو هر كسك حق السر ما هبيت أم دعا بو بكي يا ربي تهم ياش أهل رحمة خحسب بكي يا ربي جيانك خوش ورحت وبختورد في دنيا دا برزق هم يا بكي يا ربي بلا مصيبتنا خوشيت في دنيا دا اشريكا ما هم يا دير بيخي يا ربي هر كسك برف رحمة جهات بيتو برحمة خال قلبكي وبرحمة خال قلب مجي بكي هكر أمت ويركي دا هاتين يا ربي تشاوى مت مالت خدا كم كرين وصى مل بحشت الديوان پیغمبر عليه الصلاة والسلام شاد بختور بكي. قال لي خشكو برا خدي تعالى بحثي روجك بمتكة القرآن دا بجيت يوم يقوم الناس لرب العالمين، بجيت روجك أفخلك همي دي برانبري خدي تعالى راوستد روجك خدي تعالى في إنسانيته وفي بشريتش آدمي عليه السلام حتى آخر إيك سرية عردي جيت هميا دي راكتفا بس بوش دي راكتفا راكتفا دا هر كسك السروي عردي السروي جي جياني دا كاتشتش تكيري دا حق حساب القلب هنا كرني چاوا إنسان وقت چيت كاركي شولكي الدنيا داد كد دماهیکا شول خدا ادویت حقی خو ور بگیرید. آن دو مروف شریکت ایکن شوله کیت کن دماهیکا شول خوا دی سحکنه که هر یکی دی چی گهته. انسان دی تجارت کی کد دماهیکا تجارت خوا او تشتید کرین و فروتین دی سحکته او تشتی کری فروتی که چند فایده کرد چند خسارت بو. ولله المثل الأعلى توی روژه دا خود تعالی دی مراکته و و دی مساخ كتبه و دی مکوم كتبه دا حق و حساب القلمه بكت. هری کشمت وی وقتی دا اوی ام سری عردی جیان کامه چی کریه او تجارتا مکری که امت فایده بوین تیدا آنمت خسارت بوین تیدا. خدای تعالی انشالله مهمیاش وانا حساب کت اوید فایده ببین نشوانا حساب کت اوید خسارت ببین اشوانا حساب بکت اوید کتابتوان دستوان راستا دا بیتن و گازی بکن و بجن ها ها ام اقرأوا كتابیه. نشوانا بیت اوید کتابوان کویت دستوان چه پیدا و الپش خواه شیرین و بجیتن. Xwezîka ev jiyane neba an jiyan piştî jiyanê hema mirin ba û em bibayne ax û ev heq û hisêbe li gel me hat nehatibane kirinê. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere. Însanê musulman hemî gava hizra xwe van ayeta da biket. Ew tiştê Rebbil Alemîn bo me behsê wê diketin û dibêjte me ev tiştê yê hey. Însanî eger bîr û bawer bi Xwedê Teala hebît û bizanît evî kewnî xaliqekê hey û bizanît ev xaliqe yê elîm e û bizanîtin ev xaliqe yê xebîr e û bizanîtin ev xaliqe yê elîm e û yê xebîr e û hemî sifatê can û hekîm e hemî ev sifate li dev hebin dizanîtin ku ev tişte Xwedê Teala belaş xulqiyet nekiriye. Ji ber hindê efe hesibtum ennema xelaqnakum ebethen ve ennekum îleyna la turcaun. Erê hîn çi hêzir kin hema miş qesayê xulqiyet bûn wekî hindekî dibêje hema em ê hatîne vê dinyayê û piştî mirinê çi tiştê dîtir nîne. Mena eger hosa bît haşa lillah mena wê Xwedê Teala xebîr nîne. Xwedê Teala hind ilim nîne, elîm nîne. Xwedê Teala yê hekîm nîne tiştê xwe de. Eger çawa însanekî hemî new'ê zulm û zordariyê û te'dayiyê biket û êk hemî new'ê qenciyê û başiyê û çaksaziyê biket û her du mîza îhtîmala dinyayê de evê çaksaziyê û başiyê û xêrê biketin hemî gava yê nexweşiya de hemî gava tengavî û aloziyê trêkir yê dî jî hemî xweşî û rehet û dîmayekî her du bimirin û bine ax û wekî êk lê pên mena wê Ew Xaliq yê adil nabîtin wê gaviyê. Ew Xaliq yê elîm nîne. Ew Xaliq yê xebîr nîne. Ew Xaliq yê hekîm nîne. Ev sifete hemî ji def wî Xaliqî çûn. Haşa lillah Rabbil Alemîn hosa nîne. Ji ber hindê Xwedê Teala bo me behsê roja qiyametê diket û dibêjît heq û hisêbê li gel heweyê nekirinê. Însan bes bi mentiqî ji bilî ew ayetê dihatîn ser îcazê û diyar biketin bo me ku Xaliqekî hey bû vî kewnî û evî xaliqî gayeteka bi me hey. Eger boçî ferqa me û hemî new'êt mexlûqata ji dar û bera û çiya û behra û derya bigire û heta tu çi ye hemî new'êt heywaneta evêt Xwedê Teala xulq. Boçî ev însane mumeyez bûye di nav de. Boçî ferqî û cawaziya hey. Boçî eqlê hey. Boçî tiştî çiyê biketin Hemî sehkê ev teknolojiya eva beşeriyetê çêkirî me nedîtiye çi mexlûqatê dî çêkirî. Ev nizam û sisteme evê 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 însan bo xwe danîtin û û yê çîte serbanê heyvê me nedîtiye çi mexlûqatê dîtir. Mena wê evî mexlûqî Xwedê Teala cawaziyeka dayê. Divê tê li gel wê cawaziyê bi guncîtin. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira. Ev xaliqeyê bo me behsê tiştekî diket. Rabbil Alemîn Allah Subhanahu ve Teala bo me behsê tiştekî bêjît piştî vê jiyanê heq û hisêbek dê li gel te hêne kirinê. Ev heq û hisêbe evê ma beyna me de û li gel me de hêne kirinê tivêt em baş hizra hindê bikeyn it wê rojê de em dê çi keyn. Dê çawa beramberî Xudê xwe rawestîn. Yewme yequmun nasu li Rabbil Alemîn. Fi yewmin kana miqdaruhu xemsîne elfe sene mimma teuddûn. Di rojeka wesa de wekî 50,000 salê me yê dinyayê de ne. Di dinyayê de gelî xişk û bira. Heçî her here sehkê yê yanî average eger tu hisêb bikey, muedel tu hisêb bikey ew kesê cî di dinyayê de wekî Pêxember aleyhî selatû weselam bêjî şiyûxu ummetî beyne sittîne we seb'în we qelîlun minhum me yucawîzuhun. Em dê bêjin 100 sala tu dê jî. 100 sal 50 hezara teqsîmî 100 sala ve 500 teqrîben 500 sal 500 emir. Yani eger tu 100 sala dünyayê de bey 500 emrê dünyayê de an 5000 bibire 5000 emrê dünyayê de tu roja kawêrê de. Bes roja mehşerê 5000 emrê tu mirovî ne. Eger mirov 100 sala bibetin. Wê tesewurê bike et wê jiyanê de an dê xweşiyê de bî an nexweşiyê 5000 sala dê rawestiyay bî. Bes sinf yêt heyn Peyğamber aleyhi salatu vesselam bêjte me seb'etun yudilluhumullahu fi zillih yevme la zille illa zilluh. Tav dê nêzîk bît, roj dê nêzîkî insana bît. Dibêjîtin dê mîlek, one mile ihtimale. Heta Ibn Abbas wextê dibêjîtin dê nêzîk bît Peyğamber aleyhi salatu vesselam bêjît roj. Dê nêzîkî mirova bît, mayîlek dêt ma beyna me û rojê da bît. Ibn Ebbas dibêjîtin, Wellahî ma edrî ma qesede Resulullahî sallallahu aleyhi ve selleme bil mîl. E bil mîl ellezî nektehilu bih em bil mîl ellezî neqîsu bih. Gotî ez nizanim pêxemberî qesda wî bi wî mîlî çi bû. Çunku ew darkê çavê xwe pê kil den, ew kildank, ewî darî jî dibêjine mîl bi erebî û mîl jî ew mayîlê evrûkê em li vêrê li va welata bi kar dihêtin bo qiyasa mesafetê destination ka tu dê çend mayîla çî. Gotî ez nizanim meqseda pêxember çend. Tu hisêb ke eger mayîleka destination jî ya tu ma beyna me û rojê de bît. Nîke 93 milyon mayîlê tu ma beyna me û wê de de havîna de em tehemulê nakeyn. Heke biçî erdê digerim her însan neşê bi derkevîtin. Wê rojê êk mayîl tu ma beyna me û wê de bîtin. Bes heft sinf Xudê Teala dibêjît ev her heft sinfe dê bin sîbera erşê Xudê Teala da bin. Erşê Xudê Teala dê bi wan sîber bît. Û dê li kîrê bin li ber evê li ber wê tavê li rex û dûrê hewza pêxemberî nabin. Evê li ber wê sîberê dê li ber hewza pêxemberî bin aleyhi salatu. Ava hey cihê bi sîber e û yê rehet e. Yê dîtir herêkê xweha xwe da dê çîte xwarê. Wekî pêxember aleyhi salatu vesselam wesif ket bêjît hindeka Xweha wan digihte pêt wan, hindeka digihte navtanga wan, hindeka digihte singê wan, hindeka xwe ser serê wan da dihavêjît. Herekî dîv gunehê xwe û dîv kiryarê xwe evê dinyayê da kirî. Evê li ber tavê, evê dî ji ber hindê hindek dê hên gelî xişk bira geleka fere mirov hemî tişta bikete li gelek da bizanîtin çîroka wê rojê an sihbeta wê rojê an ew tiştê dê bi ser me da hêtin tu wê rojê da dê çi lê hêt. Wextê hindek bisilman roja qiyametê, roja mehşerê çin qesta hewza pêxemberî dikin aleyhi salatu vesselam. Taban nîşanat ma beyna me û pêxemberê me da xoştiviyê me da Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem çi ye? Bêjît ummeta min ez çawa niyasim? Êkî sahaba pisyar jê kir got ya pêxember em ê li gel te, em ê êk û du dibînin, em ê wekî nîke, em êk û du niyasîn. Baş e evê piştî me dihên, dê çawa te niyasin, çawa tu dê wana niyasî? Gotî Xudê Teala nîşanek hat ma beyna me wan da çêkirî. Cihê dest nivêja gurren muheccelîn. Cihê dest nivêja ronahî jê çît. Cihê dest nivêja ronahî jê pindê ez zanim. Gotî dê hên hindek dê pêxember aleyhi salatu vesselam dê çîte pêşve dê ewê dîke dê bêştê ne. Ya Muhammed eve ne şewene. Eve nahêne hewzê. Dê bêştê bû çî? Dibêje leqed ehdethu emran ba'dek. Hindek tiştê xirab kirin. Exlaq rewiştê wan, xiyanet, xedir, zulm ka çi nev'ê tiştî kiriye. Guneh û mesiyetê kirin, hinde xeletiyê wesa kirin ku misteheqî nîne ji vê ume nivêşker e. Destê wî ronahî û pêt wî û cihê destnivêja ronahiyê manayê nivêjê xwe yê dikirin, îbadetê xwe yê dikirin. Bes exlaq û rewiştê wî ne wek yê musulmana bû. Ji ber hindê pêxember dê çi bu'den bu'den, suhqen suhqen. Aş hindê gelî xişk bira gelek kafir e sehkeyê xwe. Dê li rex û dewrêt hewza pêxemberî bî aleyhî selatu wesselam û di bin sîbera erşê Xudê Teala bî an dê li ber wê tavê. Ez û tu ev rû. Kiryarêt xwe ew ê em keyn, em qerarê deyn. Ka dê li ber sîberê bîn û rex û dûret hewza pêxemberî bîn aleyhî selatu wesselam an dê li ber wê tavê bîn. 50,000 sala. Bo xweşî û lezzeteka dinyayê ya tu wê gavkê de çî tu tu ji bîr dikey. Aha ji ber hindê Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjte me seb'etun yudilluhumullahu fi zillih yewme la zille illa zilluh êkî ji wana îmamun adil. Tu were sehkê Pêxemberê aleyhi salatu vesselam kîşkê dikom kirîn. İmamun adil şabun neşe'e fi ibadeti rabbih ve raculun kalbuhu muallakun bil mesacid ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بيمينه فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ئەڤان هەر هەفت سنفە ئەگەر تو هزرا خو بکە کۆمەڵگەه پێ ئاڤاد بیت. Ev tiştêt ev xelke ketin hekeş van heft komal heft sınfa bin mujteme komelgeh pê sax bît pê avad bît. Heger ev xirabiye et nav komelgehê da bin komelgeh ji bin çît. Mujteme namînît, jiyan namînît. Sehkê Îmam Adil ne bes bo faydê xwe ye. Edaletê yê diket da ew faydê jê bînît. Ew mujteme, ew komelgeh, ew gund, ew welat, ew bajêr ka ka ew îmame yê çi ye? Malekê ye. Îmamê wê mala xwe ye, mezinê binemala xwe ye, mezinê gundê xwe ye, eşîreta xwe ye, bajêrê xwe ka tu çi mensib dayî û çend di bin destê te de ne. Eger tu edaletê li gel wana bikey, ah dê di bin wê sîberê de bî. Çunku komelgeh ya fayde ji te diket. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira, berexedê Xwedê Teala ewilî negotî ew ê pitirtir nivêja diket. Negotî ew ê pitirtir rojiya digirît. Negotî ew ê pitirtir di mizgeftê de bît. Negotî ew ê pitirtir Qur'anê dixînt. Ew hemî jî metlûb in. Ew hemî jî xêr in. Bes Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam yekemîn kes gotî îmamun adil. Çunku heger îmam wê adil bîtin jiyana wî xelkî xirî ya xweş e ya mirtah ye. Xelk hemî dê şêt şûl ket. Xelk hemî dê pare hebin dê pêjîtin. Xelk hemî dê êmnahiyet wî welatî de bînin. Xweşî û li ahal vî berexedê her erdekê edalet tê de hebîtin tu çêy bijî tê de. Erdê zulm kete tê de kes neşê tê de bijîtin. Aha ji ber hindê Pêxemberê aleyhisselam yekemîn kes helbijart gotî îmamun adil. Yê dîtir çi gotî? Ve şabun neşe'e fî îbadetî rabbî. Însaneke her ji gencîniya xwe di îbadeta Xwedê Teala de. Wekî min gotî gelî xişk ve gelek gelek kafer e. Îbadetî biçîk neke. Îbadet ne bes rojî ye. Îbadet ne bes nivêj e. Ev e parçeke ji erkanê Îslamê nivêj e, rojî ye, zekat e, hec e. Ev e parçe ne ji erkanê Îslamê. Yanî tu bisilmanî tu vê tu van tişta bikey. Bes ev new'ê îbadetê tu vê exlaq û rewiştê te we lê biketin her tiştekê tu dikey îbadet e. Wextê tu dinivî bi niyeta hindê tu yê dinivî da rabiye ve nivêja xwe ya spêdê bikey îbadet e. Da rabiye ve yê bi hêz û yê bi quwet bişê şûlê xwe bikey bi îbadet e. Wextê tu çî şûl key û kar key da rizqekê helal bo eyalê xwe bînî îbadet e. Wextê tu axiftina rastiyê bêjî ev e îbadet e. Wextê însan xwe ji direwê û xiyanetê dîr bêxît ev e îbadet e. Îbadet tiştekî gelekî berfireh e. Ji ber hindê ulema wextê terîfa îbadetê dikin dibêjît huwe kullu fi'lin we me'mûrin yuhibbuhullah min îbadî. Her tiştekî Xwedê Teala hejê diket û razî dibîtin îbadet e. Ne bes ew e nivêjkêr wela bêjî îbadet e. Heke ez nivêja bikem û xiyanetê bikem, yê hesîd bim, xedrê bikem, zulmê bikem, diziyê bikem. Mehna wê îbadeta min ya dirist nîne ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e. Wextê berexedê Xwedê Teala çi ya bêjîtin şab bûn neşe şîna îbadetî Rabbî de bêjîtin ekseruhum siyamen ekseruhum taaten ekseruhum meselen salaten bes gotî şab bûn neşe fî îbadetî Rabbî wê mehna berfireh evê hemî îbadetê wextê tu çûlê xwe da dirist çûlê xwe bikey her çûlekê tu bikey ha eve te îbadet kir. Wextê tu xiyanetê çûlê xwe da nekey ka tu çi çûlê dikey doktor bî, mîkanîk bî, muhendis bî, şûlê kompî ka tu çi newê şûl met'emekê şûl te şûlê xwe bi diristayî encam dey eve îbadet e. Vêca ji ber hindê gelî xişk bira gelek gelek kafir e însan bizanîtin. Wextê tu wî tiştî dikey dê keviye ber sîbera Xwedê Teala da. Eger te ew tişt nekir cihê te yê teqeleqê de tu vê tu xwe hişyar key. Ah ji ber hindê pêxember van agedariya dete me da komelgeha me pê pête parastin. Her hosa pêxember aleyhissalatu vesselam piştî şabun neşe'e fî îbadetî Rabbî çi dibêjin? Ve raculun qelbuhu muellaqun bil mesacid. İnsaneke dilê wî yê mala Xwedê Teala ve hatiye girêdan. Yani ev mirove kî ve biçîtin xweşî û lezzeta wî ya mala Xwedê Teala de. Ah ev e behsê îbadetê eva em dikey. Nivêjê xwe her pênc ferzê xwe bi cemaet biketin, xutbê xwe hemiya bihêtin. Pêxemberê aleyhi salatu vesselam. Hemî gava edetek hebû. Heker seferek kiriba, daş mizgeftê dest pê, çî sunnetekê li wêrê keç nîjê. Wextê dihate ve jî ewilî çû mizgefta xwe, hind yê bi mizgefta ve digirêday bûn. Em jî tivê, taybet gelî xişk û bira, li welatê wekî vêrê. Mizgeft ne bes cihê hindê tu dê nivêja key, dê êkû du bînîn, pisyara halê êkû du keyn, zanîn kî yê sax e û kî yê nesax e, zanîn çi kê çi musîbet û çi nexweşî heye, mizgeft cihê hindê ye. Me kom ketin. Ah ji ber hindê sehkê pêxemberî ev tişte ji ku komelgeh pê pête komelgeh pê pête agedarkirin, pê pête avakirin, harî karê tê ku mizgeft cihê hindê yê xelkê de kom bin. Mizgefta pêxemberî aleyhî selatû wesselam cihê hemî şûla bû. Keyfêt wan tê de hatine kirinê, behiyêt wan tê de hatine kirinê, nesaxêt wan tê de hatine îlackirin. Dersêt heleqêt ilmî û zanînê tê de hebûn. Tedrîbêt eskerî tê hemî tiştî mizgefta pêxemberî de aleyhî selatû wesselam mizgeft pê mena berfireh divêt em tê bigihîn gelî xişk û bira. Mizgeft me hemiya kom ketin. Em mihtacî hindê ne êkû du bibînîn, sebrê me bi êkû du bihêtin. Bi taybet li van welata gelek gelek kafer e ez bi hindê tê bigihim. Ne bes bihême vêrê nivêjê bikem derkevim. Bihêm nivêjê bikem, silavê lêkî bikem, gel baxivim, pisyara wez'ê wî bikem, ehwalê wî bikem, çil def heye, çil def nîne. Heke holê hate he, me hemî gava êkû du dît û me ageş êkû du hebû dê xêra êkû du dabî. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Malê Xwedê Teala em ava keyn. Kafî nîne em para ava bikeyn. Fere. Taybet welatê wekî vêrê. Fere tu de'ma mizgeftê bikey da mizgeft her ya ava bîtin û pişê tişta biketin. Bes ya fere jî em mirova jî avedan bikeyn. Mirov jî nav da hebin. Her du pêk ve pirê ve çin da ev malê Xwedê Teala hemî gava et ava kirî bîn. Ca ji ber hindê gelê hindek car ihtimal ez neşêm pê me bes hemî gava hem muxem ez pirsyar kem. Halê mizgeftê çi ye? Ya çawa ye? Pêwîstî çi ne? Pêtivî çi ne? Çi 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 meşrû hene? Ez çawa bişêm harîkariyê bikem? Heke pare bît ez dê para, heke volunteer bît pêm harîkariyê tê da bikem. Xwedê neket êk emrê Xwedê biket, êkê nesax bît, xweşî û xweşiyekê êkî hebît, evan tişta xireka mirovî ageş êk û du hebîtin. Ji ber hindê gelek geleka vere. Xwedê Teala berexerê behsê çit bû me diket û pêxemberê me û xoştiviyê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem divê daîmen me hemiya kom biketin. Ji ber hindê behsê hindê kir ku mizgeftê. Ya dîtir Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjte me ve raculanî tehabba fillah ictema'a aleyh ve teferraqa aleyh. Du mirov. Vêca recul daimen wextê hedîsê pêxemberî de ne meqsed pê bes zelam e. Zelam bin, jinik bin, regezê nêr bît, yê mê bîtin, kîşkîş her du ka bîtin, çiku mustalehê umumê ye Qur'ana û hedîsê de. Dibêjît reculanî tehabba fillah ictema'a aleyh ve teferraqa aleyh. Dibêjît du mirovin heş ê ku du kir bo Xwedê Teala wextê jê ve jêk ve jî dibin ji bo Xwedê Teala. Yani armanca wan razîbûna Xwedê Teala ye. Heker êkî ji wê armancê la da dibîte sebebê hindê ew her du mirov jêk dê dikevin. Ne ku çi ku wellahî filan qese gote min. Ne wellahî çi ku filan rojê ez mihtac bûmê bo min nekir. Ne wellahî çi ku aql no çi ku ji rêka Xwedê Teala dîr ket, ji menhecê Rebbil Alemînî dîr ket. Divêt armanca me êk bît û ya diyar bît. Wekî Xwedê Teala dibêjte me ve ridwanun minallahi ekber. Mestirîn gol, mestirîn armanc ew e ku Xwedê Teala ji te razî bît. Çi fiil, çi kiryar ez bikem da bigihme wê, ewa ewa fere. Eger êkê ji wê la da û rêkeka guneh û xelet û mesiyet girt, wê gavkê wextê ez jê dîr ketim, mena wê dîrketina min ji wî mirovî ez hez jê dikim. Sebrê min pê têt, xweş mirov e. Bes çiku ji rêka Xwedê Teala la da dîr ket, ji ber hindê teferreqa eleyh, tefrîqa wan hemî jêk dîrketina wan ji ber hindê çiku ji menhecê Xwedê Teala dîr ket. Ictema'a eleyh heger êkê dî xwe guneh û mesiyet jê bes zivrî tobe kir û zivrî ve evî mirovî biraderîniya wî kir û birayîniya wî kir û heval xweşî li gel kir wê gavkê ev însane dibêjîtin ictema'a eleyh nêzîkî yek bûn çiku gola wan êk e armanca wan êk e razîbûna Xwedê Teala ka çi kiryarê tu bikey da Xwedê Teala ji xwe razî key tu yê wê kariyê dikey aha ji ber hindê gelê xiş wesehiyê Xwedê Teala divêt hemî gava viyant ma beyna me de bît. Armanca me êk bîtin. Hedefa me ewa Xwedê Teala bo me danandî ya me hemiya ew bîtin. Û em hemî kar bikeyn da bigihîne wêrê. Eger em hemî wisa pey ve destê xwe bikeyne li gelêk jiyaneka xweş û rehet û bextewer dê pê ve bey. Aha ji ber hindê sehkê hedîseke her me pal detin em bîne destek, em bîne harîkarêt êk, em bîne quwetek, hêzek li gelêk ku bişên ew tiştê Xwedê Teala hecê kirî di vê jiyanê de encam bideyn. Her husa dibêjte me wa reculun talabethu imra'etun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Zalameke jinkekê xwe xemlandî û xwe hazir kirî û gotê were tiştê te bivêt ez a hazirim ew bêjte ez ji Xwedê Teala ditirsim. An bil muqabil kiçkek bîtin zalamek hewl bidetin hemî muhawala biket ku berev xeletiyekê ve bibîtin vê kiçkê û ew bêjte înnî exafullah ez ji Xwedê Teala ditirsim. Şehwet Xwedê Teala wextê însan xulqiyet kirî ew şehwet ya kiriye di qalibê vî însanî de. Bes divêt zewabit me hebin. Divêt kontrol me bo vê şehwetê hebîtin. Îman nebîtin gelê xişk û bira însan xwe tûşî gelek guneh û mesiyeta ket. Ji ber hindê êkî ji kebaira ew e însan tûşî wel'iyadu billah zinayê bîtin. A ji hindê gelê xişk û gelek gelek kafer e însanê musulman hemî gava ev hedîse li bîra wî bît. Da misteheqî sîbera erşa Xwedê Teala bît û misteheqî hindê bît li ber hewza pêxemberî bît eleyhî selatû weselam her tiştek heqê xwe yê hey. Tu dinyayê de hemî tiştê te bivêt bikey bikey û dîmahîkê biçiye dev pêxemberî eleyhî selatû weselam û ji hewza wî vexwî û li bin sîbera erşî de kom bibî ev tiştê nîne dinyayê de ne di qiyametê Xwedê Teala yê adil e. Da tu misteheqî tiştekî bibî tu vê tu karî bo bikey. Tu vê tu zehmetê li xwe bidey. Tu vê tu kontrola şehewatê xwe bikey. Eger însan tûşî hindê jî bî tûbe biket û îstîxfarê bîket bi zivrî te ve belkî Xwedê Teala wan guneha lê xweş bibîtin. Bes însan misir bî ser gunehê û ser mesiyetê û ne zivrî te ve kiç bît kur bîtin. Bimîn te ser hindê misteheqî sîbera erşa Xwedê Teala na. Misteheqî hindê nabîtin. Rex û dûrê hewza Pêxemberî aleyhî selatû weselam kom bîtin. Ji ber hindê gelî xişk û bira wextê jinik xwe dixemlînît û derkevîte ji derve mena wê çi ye? Ya dibêjît ez a hazir im. İhtimala ew dilê wê hirmetê da nebîtin. Bes eve ye nîşanê hindê. Wextê însanê bisilman çavê xwe lê wergêrîtin. Mena wê dibêjte înnî exafullah. Wextê zelamek biçît teherruşê bi jinkekê biket hewl bidet bes berê wê bidete vêca bi çi sosyal medya bi telefonê bi Facebooka çi tişt sosyal medya xelk bikatînît ew goyê xwe nedete van tişta xiraka her wekû yê dibêjtê înnî exafullah ez ji Xwedê Teala ditirsim. Ah eve ye gelî xişk û bira însanê musulman hemî gava tivêtiyê li xwe hişyar bîtin. Û bizanîtin rojek dê ser me da hêt 50,000 sala em dê ser pêt xwe bîn dê tirasiyay bîn an dê li ber sîbera erşê Xwedê Teala bîn an dê li ber tavê bîn. Ez û tu ixtiyarê dikeyn ê di vê dinyayê de kalkîrê bîn. Ya dîtir gelî xişk û bira Pêxember aleyhî selatû weselam bêjîtin ve reculun teseddeqe bi yemînîhî fe exfaha heta la te'lemu şîmaluhu ma tunfiqu yemînuh. Zelameke, însaneke dîsa dibêjin jinik bî zelam bît Bêjî ew mirov wextê sedeqê diket destê wî yê rastê da de destê wî yê çepê nizane destê wî yê rastê çi da. Taban gelek cara di vê hedîsê de xel gelek xelet yê têgihiştî. Nîdlê wî hemî gava sedeqat divê tu veşartî bin. Wesa nîne Xwedê Teala wesfa îmandara diket bêj bêjte wan evê mezêxin û nefiqînin welezîne yunfiqûna sirren we elaniye. Sirren yanî veşartî ve ku kesê agêje we elaniyeten aşkirayî xelkemî bizanîte. Yani evê dê rabît mizgeftekê ava xelkemî zanît bes eve sedeqe ye. Evê xestekê ava diket. İyadekê dê veke dibê baba ez xêra dey babê xwe ez doktorim piştî êvarê ez dê li iyada xwe rîn mexarê xwe îlaca xelkî kem. Sedeqe ye yê diket û xelkî dizanîtin. Yani bija ji ber hindê ulema Xwedê Teala dibêjît وإن تخفوا الصدق وإن تبدوا الصدقات فنعما هي يعني باشترين خير أو أو صدقة أو أشكرا وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ئەگەر تو لگەل فەقیرەکی بکەی دا ئەو فەقیر تکومەڵگەهێ دا نەشکێت شەرمێش خۆ نەکەت. Ah ewê bi sir, bi veşartî, wextê tu li gel mirovekî dikey. Ne ewê li dev xelkî filan kes ka were min hinde zikatê teyda bide me te, te hetka wî bi. Were bes heke te vêt mizgeftekê ava key. Deve a bêje a ez dê hin dadem, ez dê hû keme he. Da xelk çavil te biket û xêrê biketin. Ah ev ferqe tu bizanî wextê li gel însanekî tu dikey veşartî bike. Wextê tu dibînî tişteke mifa û menfiet yê ame ne yê şexsî ye, ewî tiştî elenî bike. A ji ber hindî Xwedê Teala dibêjît ev new'ê sedeqê çikûyê li gel feqîrekî diket, gel mihtacekî diket, ha wa recelun tasaddeqe biyemînihi feaxfaha heta la te'lemu şimaluhu ma tunfiqu yemînih. Ya dî Tirkiye reculun zekerallaha xaliyen fefadet eynah. Êke bi tinê hizra xwe û vê rojê kir. Hizra xwe û roja qiyametê kir. Hizra xwe û gunehê xwe û xeletiyê xwe kir. Beramberî Xwedê Teala dê rawestît, çavê wî tijî rondik bûn. Nehatine xwarê jî. Fefadet bes çav hindek cara çavê mirovî tijî rondik bin nahêne xwarê. Dibêjît bes ew bît. Wesa pêşemanî li dilê wî bidet û tirsa Xwedê Teala bikevte dilî de ronkekê bikevîte çavê Xwedê Teala li ser xatira hindê dê êxte bin wê sîberê. Erê ya bi zehmet e. Eger em van tişta xireka bikin, eger dilê min hindê bi tirs bît û ez tirsim beramberî Xwedê xwe bi rawestim, çavêt min tijî rondik bin, ez dê wêrim zulmê lê kî bikim, ez dê wêrim male êkî bixwim, ez dê wêrim xedrê lê kî bikim, ez dê wêrim xiyanetê li gel êkî bikim. Ji ber hindê gelî gelî xişk û birayet bisilman. Fere em careka dî bi zivrîne ve Qur'ana xwe. Hizra xwe wê rojê bikin ew em beramberî Xwedê xwe rawestîn. Hizra xwe wêrê bikin ka dê kevîne bin sîbera erşî de an wel iyadu billah ber wê tavê û dixweha xwe da biçîne xwarê. Hîvî û umêdêt me ew in Rabbil Alemin çawa em it mala xwe da kom kirîn wesa me li sîbera erşê Xwedê Teala da kom biket ber hewza pêxemberî. Aqulu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدا بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا استقيموا اعتدلوا. أعوذ بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قال لك شكرا ان شاء الله رب العالمين طاعة عبادته وقبيل بكت مزگفت خوش بینه خدای تعالی برکت پیختت مال و عائلت ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah bless you and your family. من نساغ جیت هین دخوازا دعایت کرد انشالله هم دعا بو همین نساخا بکین. هر کسی که تو بنیاسی نساخ بین سر هزرا خو دعا بو بکه. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مثب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء وشفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.